Aponi Kalindo lero pa Nyasa Voice Box afuna kuwauza mtundu wa Malawi kuti ku Malawi kunoko tilibe ndithu ma analyst a genuine futi munthu akakhala analyst amene akuti adzikamba zabwino komanso zoyipa zaboma komanso zabwino kapanso ndi zoyipa zomwe za anthu otsutsa adzipanga balance nkhani asamangokamba zabwino zokha zokometsera boma ndi Aponi Kalindo kuti yayi mmene Malawi alili lerolo analyst wanzeru sangabwere kumayima pachulu kumangonena zabwino zokhazokha zaboma la Chakwera osatchulapo zoyipa komanso kumangotchula zoyipa zokhazokha za anthu otsutsa boma osatchulapo zabwino zimene anthu otsutsa boma apanga ndiye kuti munthu ameneyo si analyst wa genuine koma ndi munthu amene amasapota chipani ndi angofuna ndithu kubisala ku dzina la analyst ndi technical limodzi kuti Aponi Kalindo akuti bwanji pa nkhani yawo modiyo yawo lero imene ndithu akufuna kudzudzula ma analyst akuno ku Malawi ndi mukamaliza kuyankhula mutiuza in the comment section below kuti inuyo mukugwirizana ndi Aponi Kalindo kuti ma analyst athu kuno ku Malawi ndiokondera kapena kuti iyayi tili ndi ma analyst ndithu a genuine amene amatha kupanga ntchito yawo mutiuza in the comment section below pano pa Nyasa Voice Box. Ine ngati president wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi mundilolenso lero pa 15 May 2024 kuti ndikagwirizane ndi activist Steve Chimwaza amene alankhulapo zoona zake zenizeni za anthu amene amatchedwa kuti ma analyst kuno ku Malawi kunena kuti inu Amalawi mukuyenera mudziwe ndipo izi tikunena mopanda mantha komanso kunena mwachilungamo mu dziko la democracy kuti kuno ku Malawi tilibeko ma analyst. Tikati ma analyst ndi anthu amene amayikirapo ndemanga pa nkhani zosiyana zimene zikuwakhuza Malawi. Kwa zaka zambiri ndakhala ndikuchita study monga amene achitiranso study a Steve Chimwaza amenenso ndi mmodzi mwa anthu amene ali ma activist amene ali achilungamo kuno ku Malawi amene samalola zachibwana kunena kuti ma analyst athu akuno ku Malawi ndi azatenge makawazi amene amalankhulapo pa zinthu makamaka akalandira ndalama ndi cholinga kuti asangalatse amene apasa ndalamawo popeza kuno ku Malawi kwaphweka ndalama zaphweka ndelero kwazuka ma analyst osiyanasiyana amene amalankhulapo nkhani ncholinga kuti akomese kapena asangalatse amene ali mboma. Chifukwa mmene alili Malawi lero olo munati mukamufunse mwana wang'ono kumfunsa kuti kodi Chakwera angazawine kapena Chakwera mukumufuna palibe amene angavomere kuti azamvoteranso Chakwera. Lero ndizodabwisa kunena kuti Profesa Arthur Peter Mutharika wangopita kunjamba ndikukalankhula kunena kuti iyeyo azawina 2025 komanso azachita fix ziko lino within 2 years ndiye nake apasidwa ndalama ndikupita ndikumakasusa zimenezi. Analyst amene timamuziwa ifeyo amachita balance ma issues ndi chifukwa chake timakondwera radio ngati MBC makamaka Zodiac chifukwa ujene MBC ndi imodzinso mwa ma radio kapena ma TV station amene akuchita mislead Amalawi muno Malawi kuwauza zinthu zonama. Ndiye ife timakondwera MBC yo ikamanena zonamazo chifukwa timaziwa kunena kuti zimene zisiziyatengera kwina kulikonse komanso mwina akunena zimenezi chifukwa choti apasidwa ndalama. Koma ma radio ngati Zodiac Times ma analyst apamenepo amanena zinthu zenizeni zokuti Amalawi akamva azigwirisa ntchito. Sopano ngati iyeyo Mutharika wanena kuti azachita fix ziko lino kwa 2 years chavuta ndi chani kunena kuti iwo onso a MCP amene akukutumani inuyo nawonso angolankhula kuti kodi mavuto amene akukumana ndi Amalawi azawachita fix bwanji. Chifukwa ine sindikuonapo zifukwa zonena kuti MCP azikanena kuti azawina zisankho pakana akhala mboma pakana 2030.
imene iyi ndikufuna ndikuwuzeni amalawi kunena kuti ndizoona ndi IMCP azakhala mboma pakana 2030 chifukwa chobera. Ndipo President Chakwera wachita kunena molimba mtima ku stadium kuja ku Kamuzu Day kunena kuti wina afune asafune iyeyo azakhala pampando ndipo amalawi amuvotera pakana 2030. Ndikumazifunsa kunena kuti kodi mmene wachitira performu Chakwera amalawi angamusankheso kuzafika 2030? Ngati ku stadium konkuja kumene anthu anapita ayiwowo apasa makobiri, anthu amatukwana kumene kuja ndikumayimba nyimbo zonena kuti achoke mphamvu zonena kuti azavoteredwaso pakana 2030 akuzitenga kuti? Ndi pamenetu amalawi mungasegule maso anu, ndi pamenetu zipani zosusa mungakhale maso anu oseguka muyang'ane patali kunena kuti wamisala anaona nkhondo, komanso mukampeza wa blind akunena kuti ndikumenyani akulu amakhala kuti waponda mwala. Ndipo ndinene pano kunena kuti ngati MCP sizabera iyoyo sizawina, koma ngati izakhale chisankho cha one on one sindikutha kumuonapo mmalawi wina aliyense amene angazavotere Chakwera olo atakhala kuti IMCP yo kapena atonsi alliance wo amusankhaso Saulos Chilima kuti ameneyo ndi azakhale president kapena azasogolere mgwirizano. Ine sindikuonapo chimene angachite deliver chifukwa onse nsomba imodzi ikaola nze kuti zonse zimenezo zaola. Chifukwa Chilima amene timamuziwa ife amene anali ku DPP nthawi imeneyo amene amalankhula CMweyo ali panoyi, amene ali panoyi ndi wa feki. Choncho inu ma-analyst ngati mwasowa zochita kunali bwino kuti muzingolandira ndalama zanuzo zimene akukupasanizo muzidya kusiyana ndi kubweresa mbwerera, chifukwa bwenzi pano mukumachita balance zimene alankhulawa ndi zimene alankhulawa. Ngakhale olo Moses Kunkuyu atafusidwa nkhanicha yamukulira mkamwa walephera kuyinena. Choncho kumalawi kunoko kuli makawazi, kuli anthu ofuna ndalama osusuka amene amazitenga kuti ndi ma-analyst koma ali anthu okuba amene amapasidwa mabizinesi afetereza timaziwa, ena anu mukupangiridwa nyumba renti ndi MCP timaziwa, ena anu mumapangiridwa mapassport yanu 2 days mwakhala mukupita kunja kuti mukapange deal za fetereza timaziwa. Ndiye palibe chimene mungatiuze, komanso ena anu ma-analyst ena anu ndi ochokera kwawo kwa Chakwera. Ndiye mungatiuze kuti chani mmalawi muno mmene alili mavuto mmalawi muno mmene akuzunzikira amalawi sindikutha kuonapo wina ache atatenga voti yache ndikukampasa Chakwera. Tangoganizani mwachisanzo mmene akuzunzikira mavenda. Leroli asite akukwanisa president ali pompo muziko momo ndikumazuza anthu a muzikomo, ngakhale atamuona kuti uyu ndi mzimayi wanyamula mwana watenga matewera ache akuzunzika, wanyamula mbatata zache kuti angopeza kakobiri, monga amene zachitikira ku area 47. Apolisi ochuluka ndikumuchita misihando mzimayi amene anatenga mbatata zache mulichero kuti angogulisa apeze chakudya cha mwana. Kodi mukamapanga zimenezi simmamva chisoni? Simmakhala ndi chikumbumtima kunena kuti amene mukumuzuzayi ndi mmalawi nzanu? Osangomulankhula mwa ulemu bwanji kunena kuti amayi malo ano siogulisira pitani mukagulise kumuzi, koma kummenya munthu mzimayi ali ndi mwana ndizomvesa chisoni kwambiri. Kodi munthu ngati amene uja angakavotere Chakwera? Mmene amalawi akuzunzikira panopa olo kunkhani ya mapasipoti tikunena pano kunsanje komanso kuchikwawa, anthu ambiri chifukwa cha kuvuta kwa mapasipoti akumaganiza kuti angopita ku South Africa via Mozambique. Ndipo inu mukulidziwa ziko la Mozambique mmene limazuzira anthu. Tikunena pano kuli anthu ochuluka kubeira ku prison, koma boma la Malawi likudziwa zimene zikuti anthu ake ali kumeneko sangapite kukachita negotiate ndi ya ku Mozambique kuti anthu aja abwerere. Kodi anthu aja mmene akuvutikiramo komanso mmene anthu akuphedwera kumenekoko, anthu akufa ku ndende ya kubeira ku Mozambique ochokera ku nsanje ndi kuchikwawa chifukwa cha mesi imene munapanga inuyi.
yomapanga mapasipoti afeki amene tikunena kuti even pa international civil aviation standard sakuchita meet. Leroli akwa amene anapezako mwayi akubwezedwa ngati ku maiko ngati ku Italy, maiko ngati ku Norway ndi maiko ena amudera la Scotland. Maiko amene akubweza anthu amene akukalowa m'maiko awo chifukwa chokuti mapasipoti amene akupangidwa amene anapasidwa kampani ya mwana wawo akuoneka kuti ndi afeki ndipo sakuchita meet international standards. Tinanenapo kale zimenezi koma leroli onse maanalisti onse aja akuziona zimenezi. Even ngakhale Chakwerayo ananenapo kunena kuti ineyo ndizakachita rani ziko lino kwa 2 years opanda kulitukula ziko lindizachita resign. Bwanji iweyo ngati uli analyst weni sukubwera poyera ndikumuzuzula Chakwera bwanji? Kodi sawano analyst wanu mmangopangira zipani zosusa? Fajeto analyst saini yakukhala mnimbali. Analyst saini azilankhula kosekose mmene performance imene ikuchitira boma ndi performance imene ikuchitira kapena zipani zosusa. Koma inu mmangolankhula mukaona kuti walankhulayo ni Mutharika. What about Chakwera? Mphamvu zimene amazilankhula zija ise sign yonena kuti azabera zisankho. Bwanji simunamuzuzule kunena kuti imene ija zisankho ndi competition, ife tizafuna tizakhale ndi fair and free elections in Malawi. Bwanji zimenezo simunazinene. Bwanji mmene anthu akuvutikira muno Malawi olo ma department osiyana kulibeko even funding. Bwanji simukuzuzula. Mmene akuzuzikira akaidi muno Malawi ma prison mulibe moza kudya. Bwanji inu ngati muli analyst weni simukuzuzula. Tikunena panopa kuluwani uko ku prison, kuluwani chakumwanza uko amasamusa akaidi amasamusa akaidi kuchoka nao ku Mwanza kuluwani kupita ku Chichiri. Koma chifuka chokuti boma ili lingoba ngakhale magalimoto a prison alibe, panopa kwachitika ngozi wa prison wamwalira kumene koko ogwira ntchito wa prison officer komanso akaidi awiri so amwalira chifukwa choti galimoto ijayo ndi galimoto yokuti inatha kalekale inalibe mpweya lero yapha anthu. Koma nkhani imeneyo mukuyibisa inu ngati ma analyst simukunenapo china chilichonse. Ndiye mukufuna mutiuze kuti chani inuyo mukamanena kuti ndinu analyst ndipo ena inu mukamatengedwa kuti ati ndinu ma analyst ine ndi madabu atu chifukwa you doesn't qualify to be an analyst anymore. Because even period yani yoti mukhale muzilankhulirapo ziko lino inatha kalekale. Ndiniyo sabora wa kalekale wokuti sanga waweso. Andi timayembekezera kuti anthu ngati inuyo muzimuuza president yo chilungamo. Muzimuuza chilungamo. Zili ngati chimozimozi so andale ena akuno ku Malawi amalolera ndithu minister ndikumakathamanga ncholinga kuti ati aoneke kuti ali pa ndipiti wa Anyamata, ncholinga kuti president amukonde. Koma ndiye mwaziona nokha kunena kuti the writing is on the wall. Anthu akukanani mukonza kuitana mabandi osiyana, mukonza kupanga za matimu koma stadium singazaze, mukonza kuwapa za anthu ndalama ndikumanyamula mmagalimoto kumasisa pamisesa ndikumapasira pamene pondalama koma anthu akangofika paja pamachodwa palimbi akumabwerera. Mukonza kupita ku Tcholo kumakatenga anthu mmagalimoto koma anthu akutcholo ndinu anthu oyipa kwambiri. Mukalolere anzanu kupasani ndalama koma inu osakwera mmagalimoto anthu akutcholo mukoza kuwapasa anthu mamiliyoni koma nthawi ikakwana yakwana palibe amene angakuvotereni. Ndipo ndikupempheni Amalawi nonse kuchokera ku Nsanje pakana kuchitipa ili si boma lokalivotera
koma ili ndi boma limene muti muzipita ku misonkhano yawo, chonde muzipita ku misonkhano yawo muzikalandirako ndalama. Mmene wavutira ndalama m'Malawi munomo kapena mmene wavutira Malawi, pakuyenera kuti Amalawi chonde musasiye muzipita ku misonkhano ya MCP muzikalandira ndalama zaphweka kopsa, mukalandira idyani atukwaneni. Komano mukati choncho kavotereni zipani zimene mukuziziwa kuti ziwombosa Malawi. Awawa asamakunamizeni kuti ati ali ndi welfare ya anthu ndipo sakufuna kunena chilungamo. Ndi chifukwa chake NRB, National Registration Bureau, ikupanga za chinyengo. Ngakhale apolisi amene asakunamizeni kuti anthu anamenyedwa kulilongo yaja sakuaziwa, akuaziwa, koma siku lake ndi limodzi chilungamo chizaziwika ndipo muzagwidwa. Bon calendar, the DC, mwana wosawopa wina aliyense, ine ndine woopserapo kwambiri.